Ay at taddart-nneɣ, s leɣben ad ken-id-qesdeɣ, ma yi-tekksem ugur. Teẓram d awezɣi ad ferḥeɣ, tidet ma ur tt-ẓerreɣ, n teqsiṭ temda ujebbur. Ay imawlan ma tḥeznem, f aɛbar yessufɣen lerwaḥ. Ḥezneɣ ula d nekk teẓram, mazal-iten d imecṭaḥ, taqsiṭ temda ujebbur, axṣim-is ad t-id-nefḍeḥ. Llan sin, yiwen seg-sen, labud ar medden yettwassen, d netta i ten-izenzen, yeǧǧa-d i yimawlan leḥzen, taqsiṭ temda ujebbur, axṣim-is ad t-id-nbeggen. Tecfam-d i rebɛa yid-sen, ḍeggren-asen abruy n ssem, amekkan deg i ten-nɣan ḥareɣ amek ad s-beddleɣ isem, taqsiṭ temda ujebbur, axṣim-is mennaɣ d lhemm. Ay ul yectaqen lferḥ, lǧerḥ i d-yerzan iḍul, i lebda i d-yusa lqerḥ, beggen-d tirugza-k ay ul, taqsiṭ temda ujebbur, axṣim-is deg-s nettmuqul. Gulleɣ ad sen-d-rreɣ ttar, gulleɣ ad sen-d-rreɣ ttar, siwa ma yekka-d si Rebbi. Tagrawla texdem i uxeṣṣar, teǧǧa-d leḥzen deg urebbi, tadyant n temda ujebbur, axṣim-is la nettɛebbi. Ɣur-sen i ɛawzeɣ uḍan, asmi akken icebbel lmux-iw. Ffɣen-d ɣur-i akken llan, sefḍen-iyi imeṭṭawen-iw, axṣim n temda ujebbur, ugin-t i lmut s ufus-iw. Tineṭlin n yimjuhad deg unnar qublent tuddar, wi bɣan fell-asen ad iched, ad yerr udem-is ɣer wedrar, taqsiṭ n temda ujebbur, axṣim-is yemmut neɣ yedder. Et donc derrière, c'est chaque compagnie du bataillon a donné une section, voire deux sections, pour monter aux Ouadda Tribus. Qu'est-ce que c'était que les Ouadda Tribus ? C'était dans la montagne, plusieurs villages, et l'ensemble faisait les Ouadda Tribus. Et là, pendant 15 jours, les gens ont pu donner libre cours à tous leurs instincts. Moi, je suis arrivé de permission, on m'a tout de suite envoyé là-haut. J'ai vu un gars dire à l'arabe, j'allais dire le bougnoul, dire à l'arabe, ou au kabyle du moins, mets les mains derrière ton dos. Non, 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 non. Il a mis les mains derrière le dos, il avait un caillou comme ça, crac, il lui a écrasé la tête contre le mur. Hein ? Bon, les viols, on n'en parle pas. Pendant les 15 jours, les gens se servaient sur le tas. Le pillage et tout. Et ça s'est terminé. Les Ouadda Tribus ont été bombardées au canon de 105. Tout ça parce qu'ils avaient tué un lieutenant. Akken i lqelb-iw, ur ttsemmiḥeɣ ara deg wayen meɛna xedmen listiɛmar, bac ad ǧǧeɣ listiɛmar. Ad ɣeyyreɣ iman-iw, ad uɣaleɣ ad dduɣ akked-sen, d ayen yellan d lmuḥal. tagnit i yinigan n At Lḥaǧ Ɛli, d argaz neɣ d tameṭṭut, akken ad d-awin ccfawat-nsen ɣef tegrawla. Ass-agi yesmekta-yi-d nnhar n wass-nni i d-nnan tewqif lḥerb. Yeɛni mi muqleɣ lmeɛna-agi, ad d-iniɣ ayen yellan deg-i. Di ccuhada iruḥen akk, yuɣal lxaṭer meḥsub dagi d lferḥ, dagi d lqerḥ. Ayen wukud nelḥa irkelli, lǧuhd, lmeɛna d ccubban, ur tettmethileḍ ara akk di lqum n wass-agi. Yeɛni zzuɛama-nsen, ṣṣifa-nsen, laṣel-nsen, d ayen yellan d lmuḥal. Aya lɛeslama s yimjuhad, tarbaɛt n udrar, Muḥemmed anida yella. Muḥemmed idda d watmaten-is s adrar ad yawi lmuna. D axeddam lmuǧahdin, d afaktur n tebratin, isexdem tudrin merra. Ur tufiḍ d acu d-ǧǧiɣ siwa yemma di lka. A yemma beddi alarmi, xir n zik-nni, siwa ma tefra lgira. Akken nella d imjuhad, timlilit akked ṛṛeḥma, d lǧennet ad tt-nekcem, di ddunit amzun nella. Kini di lḥebs i d-rebbaɣ taqerrut, ad tǧeɛleḍ. Tameṭṭut umjahed. Akken i d-nesɛedda akk sakin i lḥebs. Aseggas i nekk dinna. Nekkini lgira-agi tḥuza-yi aṭas. Iǧǧa-yi-d baba 6 wagguren di leɛmer-iw, yemmut en 55. Yemma temmut en 58, teǧǧa-yi-d 3 snin d nnefṣ di leɛmer-iw. Nekkini lgira tḥuza-yi ayen din. Aṭas, aṭas ay tḥuza. Nekkini xas meẓẓiyeɣ ur juhdeɣ ara, mais nekk yekma-yi urkud la révolution. Tura, ad nettmenni di lḥukuma-agi-nneɣ, ad ig Ṛebbi arraw n yimjuhad ad ftin, ad ig Ṛebbi arraw n yimjuhad, yawma irkelli, medden irkelli, ad ig Ṛebbi arraw n yimjuhad. Ad d-ikk seg-sen wayen yelhan, lḥukuma ad aɣ-tefk ayen yelhan. D ayagi d anṭayeb ar Sidi Ṛebbi, d ayagi d anṭayeb di tmurt-nneɣ, ad aɣ-ikkes Ṛebbi irkelli ayen akka yakk d-yuɣen tamurt. Baba iǧǧa-d d tamecṭuḥt di dduḥ, ḥaca Ṛebbi i d-iǧǧa. Mi t-refden akkenni, wwin-t, ǧǧan-id, inat lɛesker sengren-aɣ akk axxam. Ur ɣ-ǧǧin lqewt, ur ɣ-ǧǧin. Ffɣen-aneɣ ur leɛfu, nekk xedmeɣ-tt zdaxel. Nruḥ sguǧǧan-aneɣ ɣer At Waɛli, ur nufi anga ara neṭṭes. Nekkini ad ttruɣ d taṭaṭaḥt. Ǧǧa yemma di lexla. Leɛben s yis-i l'armée, lɛesker. Yemma truḥ ad iyi-d-tejbed, wten-tt-id. Ḍeggren-tt-id tikli n yiwwas. Jebden-tt-id seg uqerru. Fkan-as kra n tiyitiwin. Uɣal nekkini ẓriɣ teqleb fell-i, tuɣal tufa-yi. Tura, yemma attan tedder meskint. Ḥaca Ṛebbi sɛiɣ. Nekkini ad d-iniɣ weltma-s n ccahid. Xuya yemmut, netta d Lḥasan Mexluf, Iɣil Imula, yella Ɛẓaẓga. 18 n sna di leɛmer-is, d lxuǧa Lḥasan Mexluf. Argaz-iw ixdem 7 snin di Fransa, di Pas-de-Calais, yenɣa, yexneq ixabiten, yelḥa ixdem-d, yegzem ẓrubat di Fransa, yewwi Courrier, ass-a d iṣbiḥ yiqiḥ. Ass n larebɛa taṣebḥit, lawan n tẓallit, nekka-d ur neswi lqahwa. Laṭak yekker di Nnaḍur, Tizi Mezweḥ d Lmendida. Caɛban ay jbed ittiẓẓif, at lkuraj ay atma. Fransa yeqqar-as wagus, terra lkuraj tamara. Tissin marrac n Lezzayer, kul yiwen iqubel 100. Ad tessawaḍ lambilaṣ, tazegzawt n ṛṛas, Nṣara tfuḥ di lexla. Ɣef udem-ik ad nbin cweqt, la ɛlih wa sellama. Qqaren-k a jeddi Ɛebdelmalek, jeddi, ana ɣer tɣabda ay amɣar. Laṭak-nni uqerru-k, deg inurar yekker uɣebbar. Asmi d tayet uckiḍ ara n-tnad akk di ḥellaḍ, ya tsuɣem sat yal awal, tsuɣem sat yal awal, ikɣen yuzan ttmar. Xemsa yejbed-iyi, yernu sɛiɣ-d lferḥ-agi n ccuhada raḥimahumullah dagi. Axaṭer nmekta-d tura, nmekta-d acu iɛeddan fell-aneɣ, u bɣiɣ ad d-fkeɣ un petit message i ccubban-nneɣ, i les jeunes-nneɣ, yeɛni, ad ẓren, axaṭer ur sen-nettmeslay ara, ilaq ad ẓren acu texdem Fransa deg-neɣ si 54 armi 62. Lmakyan kan ma ad d-iniɣ, iggra-d leḥzen deg wul-iw. Ayɣer? Ccubban yakk ukud nkufaḥ, ukud nelḥa, ukud netturebba wala rebban-aneɣ, ruḥen irkul. Ihi ass-agi meḥsub listiqlal-agi am wakken d ayen izaden, meɛna iḥzen wul. 27 sna di leɛmer-iw mi yeffeɣ wergaz, netta yesɛa 32. Nelḥa, igerra, yefka lɛehd, yefka lɛehd, yesmax daɣ alamma mmuteɣ, neɣ teḥya tmurt. Syenna Fransa ad telɛeb yes-neɣ. Yettawi laṣaṣ, ad yehder, ad d-imeslay, ad d-yini umeqqran-nni, allez, mort, nenɣa-t. Syenna acu umi zemreɣ? Yelḥa, yelḥa, yuɣal yewwi-yi, ffɣeɣ. Ffɣeɣ, yewwi-yi ar tmura. Lḥiɣ yid-s dinna aseggas yemmut. Lḥiɣ d yimjuhad, yeɛni, gan leqrar, nelḥa di lḥerma-nsen armi tefra. A wi yesɛan iẓri n wuzzal, ad yettru mazal ɣef tirkli n ubrid-a. Lkupṭir ad d-tṭeggir, lqum d ubeckiḍ, selɛan-d n ttjur di lexla. Ikcem-aɣ weɛdaw s axxam, nefka-yas laman, amzun ur ɣ-yerzi wara. Irgazen ɛzizen wwin-ten, di tɛerqab ṣubben, ur d-izzi ḥedd i lfani. Yessetma texla taddart, mi tefna temrart, siwa Fransa d nekkenti. Wwin-ten s Iɣil Imula, ani d-sɛeddan s nnkawi. Ṭili-d a Sidna Ɛli, Buznad Aḍwali, anu-d ṣṣḥab lɣaba. Imjuhad asmi yeffɣen ɣef Ṛebbi tteklen, ḥedd ur d-izzi di lfani. Ǧǧan akk ixxamen-nsen, s lkuraǧ ffɣen, lḥan i ṭṭlam n tziri. Deg unebdu teḥma lgayla, lḥan ass akka di ccetwa d fell abruri. Arumi yerkeb licar, labyaḍ ṭṭafar, iɛuss tamurt igenni. Imjuhad mmi-s n tundint, ttjur iddren, kul leɛbar d yesseɣ. Nekkenti nesɛedda leḥbusat, d tullas, yernu mačči d argaz-iw, mačči d gma, ɣef l'armée sebleɣ temẓi-w. Sɛeddaɣ lḥebs d taqrurt deg Iɣil Imula, ass-a ur yerrin ara lxir, ttaken-iyi ciṭ aparsiyun. D taǧǧalt i lliɣ ɣef tullas, ur sɛiɣ ara axxam, aql-i ttmenṭareɣ ɣer 70 sna, di 20 sna sɛeddaɣ tura. Fehmeḍ, hudden-aneɣ axxam, acu ur xdimen ara deg-neɣ, wwin-aneɣ ɣer lḥebs di sebɛa yid-neɣ. Jida, xalti, yelli-s xalti, xuya. Ibas seg wasmi tefra ar ass-a, yeɛni taddart-nneɣ d yiwet n taddart tagrawlit i ikecmen srid ar tegrawla n 54 s tarwa-s, s cci-ines, u s lerẓaq-is. Am akken teẓram, d yiwet n taddart, il a été déclaré zone interdite. Imezdaɣ-is irkelli évacués à travers les villages-agi i d aɣ-d-iqurben. Syagi nettawi ravitaillement ar s adrar, i lmujahidin, ma ad ɛeddin bac ad afen acu ad ččen. Ad neṭṭef icubban-agi-nneɣ n ccerf-agi Iɣil Imula, akken llan, ad ten-id-nejmeɛ yiwen yiwen, ad kerzen meskin arma d tameddit, ad s-nini tameddit-agi ad d-taseḍ. Ad ibibb ayen ttɛebga, 20 kilu neɣ 25 kilu, kis nettarra deg wayen ad yesmidden. D awren, d sskeṛ, d lqahwa, d lligim-agi, wayen ad isem-is, légumes secs. Yeɛni s adrar, ad tili lpuṣt dinna permanent, llan iɛessasen i tt-iqurɛen dinna, bac ad d-iɛeddi umjahed ad yaf acu ara yečč dinna. Aya d tayi lɛid ay arrac. Zhun am zik ulac, nekkni d ijeɣben i nella. Ay imjuhad refden leḥlas. S lbarud d rrṣaṣ lemḍan-nsen di lɣaba. Lmakla-nsen s tɛessast, d lxuf n mkul ass n tjaha d nṣara. Yili wass teḍher tafat, ar tewrit nebda tikli. Ɣret lkuraǧ gar-awen, Ṛebbi ad ken-iɛawen ad necbu leǧnas d tirni. Lezzayer yellan d nnahi, nefka-tt i uṛumi tkerma, nezdem fell-as. Taṣaṣt akken d-isamin, zawaliya d tablaḍ. Akken nella d imjuhad, timlilit akked ṛṛeḥma, d lǧennet ad tt-nekcem di ddunit amzun nella. Ad as-nini tanemmirt tameqqrant i yimjuhad-nneɣ i isebblen temẓi-nsen i wakken ad d-rren ṛṛuḥ d lferḥ i tedwilt-agi-nneɣ, d ṛṛuḥ i Lezzayer uzekka. Ad d-nesker akk Lezzayer d iḍelli d uzekka, ad teqqim yid-neɣ deg wulawen, ad tili d tayemmat-nneɣ tis snat, ur s-nberru ara, ad tt-id-nesker, am ara ad d-tekker akk, ad d-tili akk sufella akk uqerray-nni akk-nneɣ, ad tt-nsers sufella uqerray-nneɣ, ad d-tili gar akk tmura, ad d-tekk akk nnig-nsent. Deg usmekti-a, aṭas n lecɣal i d-yettuheggan. Tiwlifin n yimeɣrasen d yimjuhad. Timsikniyin ɣef iselsa d wansayen, akked waddal. Ass-agi n 5 juillet, l'indépendance n tmurt n Lezzayer-nneɣ. Lḥaǧ Ɛli xedmen la fête-agi. Seg wass iɛeddan déjà i tt-bdan, han ɛawden-as aseggas-agi. Ncallah kul seggas ad tettili. Ddeqs-agi i tebdiḍ ayen yeɛnan lexyaḍa n tqendyar akken, melmi kan? Sɛiɣ-tt d lḥirfa si zik. Melmi tt-ttkumaṣaɣ, di lqidar d 10 snin aya. Tufiḍ-tt-id yakka deg uxxam-nwen, neɣ s timmad-im kan i tt-tlemdeḍ, i tt-tḥefḍeḍ? Ala, tella di taddart-nneɣ, sxedmen-tt akk di taddart-nneɣ, wa yettak-itt i wa, lǧil yettak-itt i wayeḍ. Lukan d lebɣi-k ay ul, taqendurt n Leqbayel ur tettmettat ara. Ayen i heddiḍ ad tt-terseḍ, tecbeḥ yes, ad tzuxxeḍ yes, mačči ḥaǧa n diri. Nekkini toujours qqareɣ-d, yeɛni, ama d yessetma, ama d tullas n taddart-nneɣ akked ttqeṣṣireɣ, toujours ça me fait plaisir, ama iɛedda di Tizi Uzzu neɣ deg imukan, ad waliɣ tameṭṭut telsa la robe kabyle. Parce que aṭas twala tura uɣalent akk s aserwal, uɣalent akk s ayennat, bezzaf. Ilaq ur ntettu ara les coutumes-nneɣ, ad nruḥ à les coutumes n wiyaḍ. Parce que ayɣer ur d-tettafeḍ ara di Fransa lsan la robe kabyle? Ayɣer nekkni neṭṭafar tikli-nsen, yerna ur ṭṭafaren ara tikli-nneɣ? Donc, Monsieur Lounes Meḥbub, ad s-imudd akadu i Belqsam Lyas. Tagnit-a d tin yettufarṣen akken ad ttunefken warrazen i kra n win i d-yufraren ama deg waddal neɣ deg ulmud-ines n useggas. Eka, di lxaṭer-nwen a la jeunesse, surtout la jeunesse de mon village. Ur wen-d-nefki ahil i yellan i tmeddit-agi, neɣ le programme. Nekni tura sakin nesɛa la chorale, nesɛa le théâtre, nesɛa la projection di taggara. Am akken teẓram, la fête-agi n 5 juillet, d la fête la jeunesse, u d la fête l'indépendance. Tura, a wi ttafen tameɣra-agi, ad tt-nesɛeddi s lehna d ṣṣeḥḥa. Widak yessnen, yeɣran amezruy n Lezzayer, ur d-telli ara kan amek akka d-tettwalim tura ay aytma, almi texṣer acḥal d argaz d tameṭṭut d iqudren amelyun d uzgen umelyun n ccahid. Ihi, di leɛnayt-nwen, s kra n wid i aɣ-d-ittwalin, rret-as azal ameqqran i wass-a, i wakken ad tebnum Lezzayer tazekka. Lefḥul arraw n trugza, ur ttruẓen ara, ur ttawin tadi m tegmi. D Ṛebbi i yettaken lhiba, ur tettnuz ara, ur tettaɣ 10 surdi. Ihi win yeɣran yeɣra, ur ikenna ara, ibedd s lqedra Ṛebbi. Ihi win yeɣran yeɣra, ur ikenna ara, ibedd s lqedra Ṛebbi. Slam, slam, siwḍet s uɛemmur i yimeḥbas n Ṣṣur, i tarwa n Ccurufa, iḥbes-iten uṛumi s lǧur, ccṛeɛ-nsen iḍul am wid yellan di lfinga. Aksum-nsen, aksum-nsen sewwayen-t akken ad d-qirren i tlaga. Ilit d irgazen ttkal, ur ttdafat awal, tarwiḥt teffeɣ di lmeḥna. Slam, siwḍet s uɛemmur, ay imeḥbas n Ṣṣur, i tarwa n Ccurufa, iḥbes-iten uṛumi s lǧur, ccṛeɛ-nsen iḍul am wid yellan di lfinga. Ilmend n usmekti n wass n timunent, taddart At Lḥaǧ Ɛli thegga-d tameɣra meqqren aṭas. Iḍ n wass-n anda llan yisefra, ccna, amezgun d uwali n yiwen usaru. Ihi tura ad nuɣal ɣer umezruy n taddart-nneɣ. Yak teẓram akk neɣ tecfam-d akk ayen yuɣen taddart-nneɣ, taddart n At Lḥaǧ Ɛli, deg useggas n 54. Temcubbak sya u sya, teɣleq merra, yewwi uṛumi amur-is. Ɣerqen lejdud-nneɣ ɣer tuddar nniḍen, nɣan irgazen n trugza, gujlen tilawin n nnif d lḥerma. Sɣur waya, ad awen-d-awiɣ asefru ɣef yiwen umjahed n taddart-nneɣ isebblen temẓi-s. Muḥ Sayid At Lḥaǧ, itbir n Lkaɛba, win d-iṛebban di tɣurfet, yeldi-d tawwurt war yugad, yessufeɣ imjuhad, iqubel-ten d ɛelmet. Nedheɣ a Ccix Muḥend Waɛli, as-d ɛawen-iyi, nefka azaglu tayet. Akken nella d imjuhad, timlilit akk di ṛṛeḥma, di lǧennet ad tt-nekcem, di ddunit ad nella. Acḥal ay jerrdeɣ s umger uṛumi, tasrit ad yeqqar akken ad t-nebbuṭi, awleɣ-as i utraktur ad d-yas ar ɣur-i, yenna-k ad tṣebreḍ mazal Muḥ Buɛli. Yalla, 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 yalla. Yalla, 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 yalla. Acḥal ay jerrdeɣ s umger uṛumi. Tanemmirt. Ma yebuni la ils ont fait des rochers en prime qui m'a عايشين ما يتشن خدشن. Mi sliɣ i Bexta sliɣ-as, terna-d Ɛtiqa fell-as, i Biyuna anida tella. Mi sliɣ i Bexta sliɣ-as, terna-d Ɛtiqa fell-as, i Biyuna anida tella. Tagi semɛeɣ ur tt-id-nniɣ, merci. J'ai beaucoup d'argent. Le semi karwas. Ini-d kan ih. C'est tout. Ma tebɣa akka, meɛna? Ncallah kan teɛǧeb, yeɛni gerrzeɣ-k-id bien, hein? Telha. Amek? Meɛna cekk ma teṭṭseḍ. Qrib yessexṣar. Ah, qrib yessexṣar Ferǧani. Ah, allez, baṭaw. Yiwen akken i tt-yettwali. Yal yiwen akken i s-isemma. Win yessen abaṭuẓi. Win yessen asaṭuɣa. Nekk ttwaliɣ-tt d lsas n ddunit. Yal lḥaǧa s-yes tebna. Taqsiṭ. Ah, kan, xelṣ ddayra, kerza tselɛeḍ, mačči d akka. Ur zhar tkecmeḍ, ass-a ara wen-d-coiffeɣ, mecḍ, am tent-id-ḥesbeɣ. Akka, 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 akka. Anda, anda ma yiɣi, efk-d tawaract n wudi, akken ad tt-nettmenni. Ayɣer ara teqqareḍ? Lḥu akken telḥiḍ, Rebbi ad ak-d-ilḥu. Ayɣer ay amɣar? Ayɣer? Atan tam ur ẓriɣ ara. Leɛca akka ttefriwiseɣ ur ṭṭiseɣ ara yakk. Yuɣ lḥerz n ixem di ssumta. Amek, amek ur sliɣ ara, d kečč kan tenniḍ? Yuɣ lḥerz n ixem. Yah, d aya i d-tegreḍ fell-i, asebba-agi tebɣiḍ ad yi-d-tafeḍ. Ih, nniɣ-as ass-agi ur tteffɣeɣ ara, ma ẓriɣ d acu tebɣiḍ ad txedmeḍ i dadda-m. Yah, ihi ma tzemreḍ-iyi, ad k-txedmeḍ d tin kkes-iyaki. Ih, imeẓẓuɣen-im ad tesleḍ. Seg wasmi kem-uɣeɣ i rebḥeɣ fell-am. Yah, amer ǧehleɣ 7 snin di lɣerba, skreɣ-d arraw-ik, axxam-ik tufiḍ-t-id yuli. Ah, akka i s-teqqareḍ 7 snin di lɣerba. Yerwa-yak sser. Axxam-ik i d-yessulin lǧaǧ, iɣallen n dadda-m. Acu i kemmini? Ya, i tura kečč d acu ka tettqellibeḍ ar ɣur? Neɣ d acercur ay ttcercur? La, la kan, la kan d-inna ad nruḥ ad yi-d-txeḍbeḍ. Ya, ad d-tiniḍ akka si ṣṣbeḥ, ad dduɣ ad ak-d-xeḍbeɣ, yerna ak-d-awiɣ ayen yelhan, ad tjerrdeḍ ugar, i meɛna ay amɣar. Ẓriɣ, alibru-nni n l'euro, acimi nnan-ak ad d-ittruḥu? Alibru-nni atan nnan-am. Ad wen yakk i yerwin ddunit. Ih. Ya, nanna. Ayɣer ay amɣar? Ha? 36 sna deg uxxam-ik? Ṣebreɣ akk yid-k, tfakkeḍ lxir ara. Ttqeṣṣireɣ-kem. Ḥemmleɣ, ḥemmleɣ. Ad kem-nnaɣeɣ, ḥemmleɣ, ḥemmleɣ, ma yi-tettnaɣeḍ. Zzin-im ad truḥ, nini, aql-i. Niɣ, tecfiḍ keččini asmi akken i d-tewwiḍ azemmur, tenniḍ ad nzewǧ, ad k-fkeɣ 40 n duru, ur d-tefkiḍ ara, ma ddiɣ-tt yid-k, nekk ad ruḥeɣ ad ɣreɣ. Ah, tenniḍ-d nekk ad d-fkiɣ, akken. Yah, ruḥ. Meɛna, nekkini ad ak-iniɣ, nekk ad ruḥeɣ ad ɣreɣ. Mačči am kečč, kečč qqim dagi, ruḥ ad d-takureḍ. Ih, bla, ma d kem-ṭerḥeɣ. Wala, ma truḥeḍ ad tɣer. Am talfeɣ kan, ana. Wala, nuḍ acu ad as-iniɣ, ma d kem-ṭerḥeɣ, kečč ad ṭerḥeɣ. Ay d-tawiḍ baba-k, a Ɛli. Baba-k iwuh. I baba-k? Aqḥem kan, aqḥiwa, tranquille kan. Isem-is baba-k? Tariq. I baba-k? Muḥ. Win iweɛṛen. Wa. Yettnervi, ha? Basil. Issin. Ini, qruni akk weɛṛen di ddunit. Ih, twa. Iwa. Ad k-wteɣ. Ur kkat ara. Isem-is yemma-k? Mbeɛd. Aẓakina, msaḥ-nni isebbaḍen-ik. Tura kan. Oh, tura ɣliɣ. Tura ḥnaṭa. Tura ḥni isebbaḍ. Crid ara ɣliɣ ma teṭṭseḍ. Anga tḍenɣeḍ? Anga zedɣeɣ? Dinna. Tekkat-ik yemma-k? Ih, batut-id tebetna. Yemma-k tekkat-ik? Ad tefqeɛ. Ya, ur k-tḥemmel ara, yemma tuɣ-itt PlayStation. Ah, wala kan ad d-tɛeddin tidan-nni. Tilivizyu PlayStation. Ma ad kkreɣ, akka. Tuɣal-d PlayStation. I keččini, acu k-d-tuɣ yemma-k? Xeddmeɣ tagerrut uqtut. Acu-tt, acu-tt? Aqtut-nni, aqtut-nni akk. Allez. La bulle. Acu n la bulle-agi, a yemma? Tuɣal yemma-k. Wa. Iruka k-wteɣ dduḥ ay tuɣal. Wa, ad k-tekcem. Ah. Ḥta fetini, ad tḥalu ktarni di lakul-nwen. Lakul-nneɣ. Sin. Tullas. Ana anda kan ṭṭraḥa, kul. Irkuli di lakul, kul, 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 ccix. Ur yezmir ad kem-ṭṭreḥ. Tesɛiḍ lala? Lala? Lala, baba i teṭṭren s tamart, ttwaɣ-ak lala, ay iwet. Ah. Amek akk txedmeḍ akk, mti akk d aqrur. Aṭaxur, teṭṭaḥ teffaḥ. Issini, zeɛma d aqrur. Ihi, takurt tazemmurt, titteffaḥin. Ad tefqeɛ. Ya. Nekkini, tteffɣeɣ-d ar berra. Nṭerǧim s axxam-nni n Dadi. Terǧim, si Merdala. Ffɣeɣ-d kan yiwet deg udrar, tura amek ay Ur tteffɣeɣ ara, yella wakal azal. Kul azal. Kul azal. Ttaker deg uzal. Nleḥḥu i teɛdi akk d-nettmagar akk. Ad teẓẓuḍ, ad teṭṭeḍ ar daqal. Aniwa? Ad nruḥ ad nmulat n dat. Ah, ar dqal, sɛiɣ lfuruḍ. Ah, kin ka akk ad d-aqel, ur k-ɛefreɣ. Ay, a yemma! Ad nruḥ, tura, ad nruḥ. Ihi tura newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-agi-nneɣ, ssarameɣ seg wul yeṣfan, myal aseggas ad aɣ-d-taf ṣṣeḥḥa d lehna gar yimdanen akk n Ayt Lḥaǧ Ɛli. Paysans, chassés par la guerre de leurs terres et de leurs villages, ils sont plusieurs millions. Mi yufiɣ taddart At Lḥaǧ Ɛli, i d-yettyemlan adɣa d Lḥusin Belḥǧel. Mi d-ufiɣ akken tugniwin i n-yewwi netta, mi d-ufiɣ daɣ makin ayen akk yeḍran, ayen akk ixedmen imezdaɣ n taddart-agi, d lḥaǧa ur neṭṭuqet ara di tuddar nniḍen. Ayen i d-yesferḥen aṭas, u yal tikkelt, yeɛni, lebɣi-inu neɣ asirem-inu ad d-ttaseɣ ɣer daki, imi tura zemreɣ ad d-iniɣ akken i tuɣal taddart-iw, tlata isekles-aɣ, tlata les reportages, waki d wis rebɛa. Ayen i d-iɛeǧben aṭas, aṭas di taddart-agi, tuddsa i tesɛa, lmeɛna-ines, l'organisation, tella am akken d yiwet n twacult i yellan. A wi yufan, qqareɣ-t-id yal tikkelt, a wi yufan yal taddart n tuddar n Leqbayel ad ddunt deg ubrid-agi n tuddsa, deg ubrid-agi i d-wwin At Lḥaǧ Ɛli, ad ken-snemmreɣ tanemmirt tameqqrant, d ameqqran neɣ d amecṭuḥ, tameṭṭut neɣ d argaz, kemmlet deg ubrid-agi, aɛṭikum ṣṣeḥḥa. Malheureusement, tufam-aneɣ-d aṭas n lmegtin i nesɛa di taddart-nneɣ, aṭas i ɣ-immuten, surtout les jeunes, ad neqqen iman-nsen. Tura ad neṭṭalab di Sidi Ṛebbi sebḥanu, ad aɣ-ikfu Ṛebbi lḥif-agi si taddart-nneɣ, ad ig Ṛebbi les jeunes-nneɣ ad ṣeggmen irkelli.